Spotykamy się dziś, by wspólnie przeżyć jedno z najpiękniejszych i najbardziej symbolicznych świąt naszej tradycji – dożynki. To czas wdzięczności Panu Bogu i podziękowania za trud pracy na roli, za siłę, z jaką nasi rolnicy każdego dnia troszczą się o chleb, który trafia na nasze stoły. Z wielką radością i wzruszeniem stoimy dziś tutaj, świętując jedno z najstarszych i najważniejszych świąt w naszej kulturze. Dożynki to nie tylko święto plonów, to przede wszystkim święto ludzi.